Na siga nikua, rawa ni kauti keda vata mai, meda mai soqoni vata. O cei na mata sa kunea oqo? O cei na daliga e rogoca? Na Kalou ga, koya sa tiko vata kei keda, koya e lewa, ka kauti keda vata mai ena siga levu edaidai. Au sega mada ni sa kila se dua na soqoni vata oqo sa bau yaco ena dua na gauna. Ia, da vakavinavinaka ni vakatara na Kalou meda mai sota ena siga levu nikua na veisoqosoqo lotu kece sara. Au cavuta na vakavinavinaka vei kemudou na tuakaqu, na taciqu, vuvale vakaitalatala, ena nodatou veisoqosoqo lotu, ena nodatou tiko rawa, ka vakakina vei kemuni na ivavakoso qele ni sipi yalodina. Eda vakatakila nikua ni lasu tiko o vuravura kei na ka e dau tuvalaka e matada na tamata lotu, meda dui tatawasewase tu kina. Eda duidui dina. Ia eda tu vata meda cakacaka vata. Sega ni tukuni meda mai lotu vata kece, lotu Wesele, sega. Rau tiko tiko i keri. E rawa ga ni da tu vata meda cakacaka vata. Tarai cake kina na noda vanua. Baleta e dua ga na Jisu eda qarava. Dua na Jisu. Sega ni levu, dua ga. Ke sa dua na Jisu ya, tu qarava na All Nation, dua na Jisu e qarava na lotu Wesele, a cava na ka keirau sega ni rawa ni tu vata kina? Na vuna oqo, o iko ga, sega ni o Jisu. Sega ni o Jisu, o iko ga. O iko ga. Au kerea, taba bokoca laivi ya. E dua na mata ca. Sega ni vinaka ni tu e noda bula. Sega ni vaKarisito. Ia au via cavuta ga na vakavinavinaka nomudou tiko rawa edaidai. Eda sa basuka kina e dua na ilati levu. Sa breakthrough. Eda sa cakava oqo. Ka rawa sara ga ni da tu vata, meda cakacaka vata ena vuku ni lotu nei Jisu, na kena tarai cake na nona matanitu. Sa vakavinavinaka kina vei kemudou kece saka na noqu itokani, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu nomuni duru mai tokona na noqu cakacaka. O ratou tale ga na qase levu na veisoqosoqo lotu Penitiko mai Viti, o ratou dau tokoni au vakalevu. Tokoni au kece kece. Sega ni dua vei ratou ya e ratou dau tokona vakalevu na noqu cakacaka. Ratou dau nuitaki au, ratou dau vakanuinui vinaka, e ratou dau masulaki au tiko. Ya na ka dina sara ga. Au dau lakovi iratou, keimami veitalanoa. Na qase levu ni Methodist keirau veitalanoa tiko ga, au vuka mai. Ni rau veitalanoa. Veisoqosoqo lotu, All Nation, tu na AOG. Dau vinaka noqu veimaliwai vata kei iratou. Ia, au vakavinavinaka. Kena irairai oya, au mai raica i ke, au sa vakavinavinaka kina, kina nomudou veitokoni. Au vakavinavinaka na veisureti vakayacori yani ena soqosoqo lotu e ke, ka vaka kina vei kemudou na itabagone, ena nomudou nuitaka ka cavuta na yacaqu meu bau mai vakaitavi tu. Au tamata lailai ga, au tamata wale. Sega ni ganiti au na veisureti qo. Au vakavinavinaka ni kacivi au tiko na Kalou. Kau nuidei kina, rawa ni mai tu, sa keirau marautaka na neirau mai tiko. Talatala qase, vinaka vakalevu. Vinaka. Kemudou na lewe ni sere, vinaka vakalevu na veitokoni, dou na youths, na veimatalotu, vinaka vakalevu. Au sa cavuta na vakavinavinaka ena siga levu nikua, ena neitou mai tokoni tiko. Sa qai vakavinavinakataka vakalevu na ilavo levu sa rawa tu qo. Na sa qai qiri tiko e 195 na udolu na budget. Ia sa ratou sa tukuna eso i ke, round figure ga, 200. Oi, 200. Ia, au sa mai raica qo na ilavelave, kila sa tiko qori, so sa 162,000 Fiji dollar. Au sa mai raica qo. A gole ga e vica. Au rogoca na mataka lailai qo e dua na isolisoli levu e tiko qo. Ia, sega ni sa curu tiko i ke. Na yasana o Ba. Dau liu tiko ga na yasana qo baleta BA. Qai liu. Au sa vaqo, oi, sa o Ba qo. Qo sa na qai kaukauwa sara o Tovata. Bale tu kina o Macuata, o Bua, o Cakaudrove, o Lau. Na yasana, au rai vinaka sara ga vei au. Na ka e caka qo, e marau kina, e vakacegu kina na lotu Wesele e Viti kei ratou. Au raica ni sa yaga noqu lako mai, sa yaga kina lotu raraba e Viti. Ia, e vakarautaka na Kalou, sa kaya oti, sega ni o kemudou dou sureti au mai, na Kalou e sureti au mai. Tukuna na yacaqu vei kemudou, na kena tiki ni siga meu vuka mai kina. Ia, ka kece e cakava na Kalou. Kena ibalebale ka tale ga e lako tiko qo, qo e nona na Kalou. Kalougata o koya e oka mai kina. Kalougata ni da oka mai kina. Ka au sa tara tu qo, au sa vakavinavinaka kina. So na pledge yadudua tale ga sa lako tiko qo, sa bera ni curu tiko kina na yacadra. Au sa vakabauta tiko ni na qai oti qo, sa na sega tale ni dua na ka qai oka kina o Viti, sa o Amerika ga. Au tale ga au marautaka tiko me kakua tale ni dua na yaca e curu i kea. Me rawa ni tokona tale mai, me sa kaya ga vaqo, Amerika. Sa vo tiko qo na bose vakayabaki, na qai lako na bose vakayabaki qo, na itukutuku kece qo sa na biu sara ga kina. 59 division era sa na kila na cava na ka e rawa yani Amerika, ka kece. Na ka kece, na Siga Tabu ga mai qo, rai Jisu matua, sa na biu tale ga kina, koya na itukutuku qo, sa na lako sara ga kina. Baleta au sa soli tale vei au qo, meu rawa ni tiko tale na kena balavu ga noqu via tiko i kina. Sa solia sara ga mai na valenivolavola liu. Solia sara ga mai. Tiko yani keri talatala. A dua na ka levu sa cakava qo. Tiko yani keri, gade mada. Ena levu ni marau tu mai kea. Baleta Siga Tabu qo sa na kacivaki. Na nodatou lotu tale ga qo, qo ena lako ena Mai TV na Siga Tabu qo. Na nodatou lotu na lotu levu, e lako ena Mai TV ena Siga Tabu e nanoa. Lako ena Mai TV, biuta i kea. Tiko noqu program au sauma tiko. So i kera dau teiteivaki tiko yani, e saumi tiko kina program. 1500 dua na vula. E noqu ga. Ena Mai TV, nodatou lotu ni Siga Lotulevu, on tu i kea. Koya na lotu tale ga qo, Siga Tabu tale mai qo, ena baci lako tale na Mai TV. Ia, na vakamacala au cakava tiko qo, ena rogoca. Au na kece tiko qo, baleta me ra na rogoca. Amerika ga sa Amerika. Vakavinavinaka kina, ena siga levu edaidai, au mai vosa balavu tiko. Kila ni sa via rogo vunau, vunau lekaleka, sega ni balavu na ivunau ena siga levu edaidai. Sa vinaka, au sa vakavinavinaka tiko ga, ni sa na ivakatawa, kemudou na qase, na liga ni veiqaravi, kemudou na marama, ni rau qaravi tiko na veisiga. Sa keitou otiva na valenikana, keirau sa otiva na valenikana, volai ni oti kece na valenikana, na mataqali kakana, keirau sega ni kila, keirau sa qai mai kila, kena ikanakana, keirau sa dau vaga qo, sega tale ni madua, dou lewa ga mai, irau cau ila sara tu ga mataqali kakana qo. Irau sa tukuna ga vaya, dou lewa ga mai, dou ota ga, keirau sa varogo tu ga. Ia, rau sa cavuta na vakavinavinaka, na marau levu. Rau sa cavuta ena mataka edaidai. Nomuni liga ni Kalou vei keirau. Au dau kerea tu, Turaga. Au bau via lako i valagi mo lai veivakalotutaki. Na isau ni masu ya, au tu kina qo. Kena ibalebale, veivakadeitaki e kilai kemuni na Kalou. E vakayagataki kemuni me isau ni noqu masu. Au sa tu qo, au sa sureti qo mai Noveba meu lako i Okaladi. Sa tiko qo, sa mai sureti meu lako i Jerusalemi. Au kaya tiko, noqu lako mai qo, sa na tadola kina na mata ni katuba e vuravura meu sa na lako. Cavuti kina vakavinavinaka ena siga levu nikua. Au tukuna e vica na ka me rokovi me dokai kina na Kalou. Kemuni saka na Kalou ni vosa vei keimami. Ni vosa vei keimami. Ni vosa vei keimami. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Kua ni datuvu, kua ni datuvu, o na veisau me dina ga. Au biuta na ulutaga me veiganiti kina na noda tu qo. Tukuna mada ni dua e lako mai qo mai wavoki wale tu ga. Eda tiko qo, eda saga meda na veisau. Sega ni lako ina koro, lai na koro lai round tu boto. Ni o sa lai na koro, ni ko sa lako mai ke, iko namaka na veisau. Namaka na veisau. Au biuta na ulutaga me rawa ni rawarawa ya. Veisaumi vei nomu boso. Se o cei e veisaumutaki iko? Au via mai tukuna vei kemuni, au via volitaka eke e dua na kabani ka dua na bisinisi ena saumi iko sara vakavinaka. Baleta e so vei keda vaka e vakatikitikitaka tiko o koya na kabani levu oqo. Vaka e naba dua tu vua na nona boso kei na veika tale e so. Sega ni ca. Au kauwaitaka ga de rai tiko mai na Kalou, qai yalomu e naba dua tiko i kea, qai naba rua ki na kabani levu duadua, bisinisi levu duadua, mo na cakacaka kina ka na saumi iko sara vakavinaka. Ia meda qai kua ni guilecava, kua ni guilecava ni tiko e dua na kabani, e tiko e dua na bisinisi, ka rui bisinisi vinaka, ena saumi iko ena gauna kece ga. Nomu boso e saumi iko nomu ilavo ga. Nomu boso ena saumi iko nomu ilavo ga. Koya e sosomitaka ga na nomu yaua ni nomu bula o iko, kei na kaukauwa ena kila tu vei iko e nomu, o koya qai voli iko. Ni oti nomu yaua ya, nomu yaua, koya e 24 na siga dua na yaua, solia vei iko na Kalou mo bula kina, cakacaka kina, o koya e volia e vica na yaua vei iko. Qai veisautaka vakailavo. Me qai solia nomu yaua ya, veisautaka wale ga o koya me nomu ilavo. Koya sara ga. Ia na vakacegu, sega ni solia o koya. Nomudrau vinaka vakaveiwatini, sega ni solia o koya. Na vuku vei iratou na gone, sega ni solia o koya. Nomu cakacaka. Ia o koya na kabani bisinisi, au tukuna tiko vei kemuni qo. Ni ko lagasere o saumi. Qo, ratou lagasere qo saumi. Qo ni sega ni sauma rawa ratou boso qo. Ka ni cava vua me mai sauma, vakatau na ilavo i ke. Sega. Ia na Kalou qo, ni ko lagasere, saumi. Ni ko masu, o saumi. Emeni mada kea. Mo vinaka ga kina o iko, e saumi iko tale na Kalou. Saumi. O tali vunau, saumi. O soli mada ga qo, ni ko soli ke, o koya qai solia lesu tale na nomu ilavo. Kaburaka nomudou sila ena dela ni wai, ka ni sa bogi vuqa mada, ko na qai kunea tale. Vosa Vakaibalebale 11. O cei me kunea tale na sila sa biu na dela ni wai? Sa na ciri ga. Qo na biu sila. Ke, qo na dela ni wai. Qo. O lako i ke, nomu sede sa biu ke, a lala mutana. Ia dela ni wai. Qai tukuna na vuku, ka ni sa bogi vuqa mada, ko na qai kunea tale. Eda rawarawa noda soli ka ki na supermarket. Baleta na qele. Teitei vaka ga ena kauta mai nomu raisi vata kei na nomu falawa. Sa o raica sara ga. Koya qo sega, veiqati toka lomaqu, kua ni soli keri, a saumi a kia. Rogoci au. Iko soli mada i ke, saumi ko koya. Cava ga o na cakava ena kabani qo, ena bisinisi qo, koya e saumi iko. Vakasausau tale mada i kea. Saumi iko. Sa rogoca na noda lesoni, na taro nei Saimoni Pita. Turaga, sa biu na qoli. Sa biu na neitou ka kece ga. A cava ena qai neitou? Baleta sa qai vakanadaku sara ga e dua na tamata vutuniyau. Sa qai vakanadaku, a mai taro o koya. Turaga, na cava na ka vinaka meu cakava meu rawata kina bula tawamudu? Tukuna o Jisu, nomu ilavo qori lai solia ka kece qori. Vuki rubu. Tukuna o Jisu, dou raica, dou raica tamata sa lako ya. Dredre me curu. Matanitu vakalomalagi e dua na tamata e vaka tu ya. Tamata vutuniyau, tamata lomana nona iyau. Ia, na taro ya, sa qai ratou tukuna o Jisu, sa dredre sara me dua e bula kevaka e sa vaqo. Sa qai taro kina o Saimoni Pita na lesoni, a cava ena qai neitou me keitou sa muri kemuni? Sa biu na lawa, biu na ka kece ga. Qo na ka sau levu duadua qo. Tukuna o Jisu, ko e biuta nona vale kei na ka kece ga ena vuku ni yacaqu kei na itukutuku vinaka, e a drau na bula oqo vakauasivi na bula sa bera mai. Message rawarawa, message rawarawa me baleti iko ni ko tiko ga i ke. Tukuna mai e dua tale na matacakacaka e tiko i vuravura oqo, kabani se bisinisi, ena solia vei iko e rua na ka. Rua nomu waqa ni vola na veimacawa. Sega vakadua. Koya ga oqo, ni da sa mai lotu ga, da qarava na kena itavi, rogoci au, e a drau na bula oqo, e a drau hundredfold. Sega ni solia rawa vuravura ya. Na bulabula vinaka, na nodra vuli na gone, nodra taqomaki, nomudrau vinaka vakaveiwatini. Ka kece, hundred, hundred, hundred. I ke. I ke. Ko na veisaumi kina, 100, 100. Wilika mada me 100. Na ka e yaco vei iko. Siga, matanisiga, na cagi, na ka kece. Sa lako mai. 100 i ke, 100 i ke. Rogoci au, kena ikarua, na bula sa bera mai. Ia, sa sega ni dua na boso e vuravura se dua na matanitu ena solia vei iko. Kabani duadua ga au kauta tiko mai qo na kena itukutuku. Na kabani nei Jisu Karisito. Kabani ya. Nona bisinisi. E cicivaki tu qo e vuravura kece nona bisinisi. Nona bisinisi qo. Eda tiko kina qo. Keda meda mai tu i ke, meda cakacaka i ke. Baleta eda na saumi vakavinaka sara ga. Emeni. Vinaka. Kena ikarua ni lesoni. E tiko kina e dua na tamata no job. Tamata vucesa. Tamata vucesa o koya. Au kauta mai na tamata vucesa, baleta o rau na lewe rua eda sa tiko kina. A cakacaka tiko o rau. Tamata qo e tamata vucesa. Ia na kena itinitini. Biuti koya ki tuba. Biuti koya ki tuba. Me dau tagi kina vakasequraqura bati. Tamata ca, tamata vucesa. Levu tale ga e tiko na kabani qo e tamata vucesa tiko o koya. Vosota, au sa tukuna yani vakadodonu. Sa soli tu vei keda na ka kece ena kabani qo. Qarauni iko. De o vakawelewele, tamata vucesa. E caka tiko na lotu o tu ga. Caka tiko na soli ka o sega ni via soli. O sa tiko rawa tiko na lotu. Wananavu ni o sa tiko rawa tiko na lotu. Ia na leqa e tiko qo. O sega ni o cakacakataka tiko e dua na ka e loma ni lotu qo. Ke o sa dau vakasavuliga tiko, rogoci au sara na kena itinitini qo. Biuti koya i tuba. Kauta tani tale ga mai vua na taledi qori. Biuti koya yani tuba. Me dau tagi kina ka vakasequraqura bati. Ya na nona itutu. Sa tiko i ke, matai, cakacaka tiko ga. Emeni. Cakacaka tiko. Cakacaka tiko. Na bisinisi qo, e vinakati ga na cakacaka tiko. Cakacaka tiko. Cakacaka. Cakacaka. Sa tukuni ga mo lagasere, lagasere. Sa tukuni ga mo masumasu, masumasu. Sa tukuni ga mo lai vakaitavi, lako, toso. Cakacaka tiko. Cakacaka tiko. Tukuna vei koya e tiko yasamu, cakacaka tiko ga. Tamata dau cakacaka e sega na ka me madua kina. Gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou. A tamata dau cakacaka e sega na ka me madua kina. Karua ni Timoci wase 2 tikina e 15. Cakacaka tiko. Cakacaka tiko. Cakacaka tiko. Joni 5:17, me vaka sa cakacaka tiko Tamaqu, au sa cakacaka vaka tale ga kina. Jisu e dau cakacaka. E sega ni rawa ni yaga me dua e muri Jisu tu qai tamata vucesa, vakasavuliga, sega tiko ni qarava na itavi na matanitu qo. E sega tale ni o lai varai cava tale, degree se cava, sega. O lako ga mai ke, o mai dabe na matasere mo lagasere, o sa saumi. Nomu mai lotu mada ga qori, nomu dabe tiko qori, qori o saumi. O dabe wale tu ga qori o saumi. O koya e biuta na nona vale kei na wekana ena vuku ni yacaqu kei na itukutuku vinaka, ya drau na bula qo saumi. Tukuna vei koya e yasamu, nomu dabe tu mada ga qori o saumi. Na boso cava, boso cava, boso cava. Kabani cava e vuravura qo, mo lako ga ni o lai dabe toka me qai saumi io. Ena vasekei o laivi ni o lai dabe wale toka. Raica mada na cecere qo. Mai lotu toka qori, dabe toka qori o saumi. Curu sara ni tu qori o saumi. Baleta o lako mai ke ena vuku ni yaca i Jisu kei na itukutuku vinaka. Da tiko qo. Totoka ya. Ko dau vucesa mai lotu, baleta o saumi. Ia ni o biuta vuvale, da dau gumatuataka a lai reguregu, a lai tevutevu. Da dau gumatuataka. Rogoci au, se sega ni da yamuisau e cava o Jisu. Se da yamuisau o Jisu. Ila cava? Ena wase ga mai da yamu tini magiti lailai. Da ga sulu mai. E vaka tu na itevutevu, au ga mai domo kamfata. O Jao qai raica tale toka ratou yani levu ratou, mai kaseti ratou tale. Ia, e sa gumatua dina na dau lakova. Veisautaka. Kabani o koto tiko mai qo, o koya e sau levu cake, ia da sa vucesa dina sara na lakova. Nomu isoqosoqo lotu levu na lakova, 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 na levu ga ni nomu lako na kemu isau. Ia. Ia levu qo sega. Era ni biuta na vale la veibu. Veigauna, veibu, veibu. Ia ni tu ga lotu, sega, au osooso. Tiko i keri. Io ga na veisitaka. Io. Io ga na sitaka tiko. Baleta e wananavu na ka solia bu. Ia sega ni vukea taucoko nomu leqa. Totoka ya. Cakacaka, kua ni o soro, kua ni o datu mai. Loma ni kabani qo, lako mai ke, job me caka tiko. Amen. O tiko ga i ke mo cakacaka tiko. Sa sega ni cakacaka i ke, sa sega ni saumi. Se cava? A lako mai na oro, a cakacaka tu i ke, ni sega ni job. Ia ni sa curu mai na kabani qo, mai job. Amen. Job cava ga e dodo kina na ligamu ena kabani qo. Se o sere, se o masu, se tuvasenikau, se tali, ka kece ga o rawa ni cakava, solia mai kina na boimu, baleta o Jisu ena saumi toka. Cakacaka tiko ga. Kena ikarua ga, ni ko sa cakacaka, o koya na tamata, lima na taledi e rawa tale mai, koya e rua e rawa tale mai, au raica ni o koya sa vakayagataka vakavinaka na nona gauna. Nona gauna e solia. E vakayagataka vakavinaka na nona gauna me rawata. Sega ni dua na tamata e sega ni vakayagataki gauna me qai rawata tale na ka e levu qo. O koya e vakayagataka vakavinaka na nona gauna, rawata tale mai na tubu, na tubu, na tubu. Na tubu. Ni ko sa lako mai ke, ena gadrevi vakalevu na tubu. Mai cakacaka ga. E vinakati na nomu solia na nomu gauna me rawa ni rawati kina na ka qo. O kedatou na kai Viti sa dua na vakalusi gauna levu e tiko vei kedatou. Au tukuna sara na ka dina. Na yavu levu eda bera tiko kina. O keda qo noda gauna e leqa. Na Siga Lotulevu ga sa oti qo, au live tiko i kena ena Mai TV. Ulutaga tiko keimami veivosaki tiko kina na gauna. Au tukuna tiko kina na kai Viti sa dua na nona leqa levu qo na gauna. Na gauna. Io, ira na taulotu vaKarisito sa dua na ka nodra vakayagataka vakavinaka na gauna. That's why we are late. Fijians, that's why we are late. Tou sa yadra na kai Idia, o ratou sa lai cakacaka na mataka caca, keitou sa pulou ga. Katakata ni siga lesu mai o koya, tou sa qai lako yani keitou. Ni katakata ni siga malumalumu, lesu tale mai vakatotolo. Tou sa bera sara tiko ga kea. Ni sa tekivu bera ni dua na siga, ke mai cavacava na bera. Tukuna tale vei koya Josamu, ni ko sa tekivu bera ni dua na siga, nomu iotioti na siga ya bera. Kena isoqoni na bera. Vakayagataka vakavinaka nomu gauna. Tuva vakavinaka noqu gauna i ke, noqu gauna i vuvale. Ni sa levu na gauna ni sa bera kina, rogoci au. Na kena isoqoni qo, sa na sega na nomudou gauna vakavuvale mo dou lotu vua na Kalou. Baleta ko sa bera, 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 you have no time to be with the family and worship God. Ia, baleta na cava? O iko bera, bera, bera. Sa sega kina nomu gauna na ka naba dua, dua, dua me marau kina vuvale, sa sega. Matai, kena ikarua qo, ni qai yalovinaka, ni qai qarauna na nomuni gauna ni tiko i ke. Ia na gauna qaqarauni gauna ya, rogoci au. Ena cava tale ga na tiko i ke, o sa bera ni oti na nomu gauna ni bula, o sa bula tiko ga, ia sa oti ga nomu gauna ni cakacaka. Sa qase mai, sa sega ni rawa ni lai meimei vei Bu. O Bu ena rawa ni mei o tale ni o sa. Sa oti. Sa oti. Nomu gauna ga, vakayagataka vakavinaka sara. A cava vinaka? Dua na qai via lesu i Viti, sa sega tu dua yawa tiko i Viti. Lani tu sa qai va na dau io tale, baleta ni rogoca. Vakayagataka ga vakavinaka nomu gauna. Volia na gauna, me vaka e tukuna o Paula, volia tiko na gauna. Tamata lotu vaKarisito, volia na gauna. O ratou sega ni kadua, o ratou sega ni lotu vaKarisito, o ratou vakayagataka tiko vakavinaka na gauna. We preach it, they do it. Io, we preach it, they live it. O ira bulataka mai. Tou lotu tiko ga na tara vale lotu lelevu. Sa na kadua toka kina e dua na vale dromodromo, kuila damudamu. Ka lailai toka ga. Ia na motoka e kelekele i kea, ratou vale vakavinaka ka kece. Why? Na nodra gauna era vakayagataka vakavinaka. A e dua na ki levu. Au gauna kila. Na gauna, au via vakabibitaka na gauna oqo, meda qarauna sara vakavinaka. Kena ikatolu, e gadrevi na kaukauwa. Ena cakacaka oqo, lotu nei Jisu, gauna, gauna. Me kua ni wawa na Kalou, o iko waraka na Kalou. Levu vei keda oqo, e totolo vei Bu, e bera ina lotu. Au sa vosa tale vei Sora tiko oqo. So na yalo tiko oqo sa vosa sara tu ga kina oqo. Ko na cakava, na Kalou e raici iko tiko mai. Koya oqo e bera vei au, qai totolo vei Bu. E raici iko tiko mai. Nomu gauna qai qarauna. Kua ni o dina i kea. Me dina vakaoti kea, qai sega ni dina i kea. Sa dina i kea, dina i sana qo. Emeni. Dina. Me raica mai na Kalou. E sa noda itovo sara ga. Au kila ni so sara ga au sa vosa tiko kina oqo. E dau bera o koya ni mai lotu. Mai lotu e bera. Ia nona vanua ni cakacaka. Sega ni bera vakadua. Sa bera ni dola katuba ni ovisa sa tu i loma o koya. Sa saga tu ya. Sa tu kina o koya. Qai dola ga vaqo i loma sara. Isa, au jiva ga me vatu ya na noda vakayagataki gauna ena lotu nei Jisu. Au jiva. Au jiva. Vata ga vinaka na nomu. Lotu na tubu cake, tarai cake ni veibisinisi. Ni sa tu qo. Ya na gauna e vakayagataki. Ya e tiko i kea na gauna, kena ikarua na kaukauwa. E soli bula sara na wekaqu, ena gadrevi ena kabani qo na kaukauwa. We need that power. But the power is not a physical power, spiritual power. We need the power of the Holy Spirit to be with us. Me kauti keda ena vinakati na kaukauwa. Na lai cakacaka o koya qo rawata mai nona taledi ya, e tiko vua na nona vakayagataka na gauna, kena ikarua na kaukauwa e qarava kina itavi. We need that power. Au sa kaya oti tiko, na isoqosoqo lotu, na tamata yadudua sa sega vua na Yalo Tabu, a isoqosoqo ga ni tadovu mai ra. Nothing else. Kevaka eda tu na isoqosoqo lotu, qai sa sega ni manifest tiko na Yalo Tabu ni Kalou, isa, qo e dua sara ga na isoqosoqo vakavuravura, na isoqosoqo sa tu qo. No more a church. No more. No more. Sa sega na cakacaka ni Yalo Tabu, na kaukauwa ya me tiko. Au sa nuitaka, siga levu nikua, ni qai vakasaqara me tiko na kaukauwa. Ni sa tiko vei iko na kaukauwa, na qai qarava kina vinaka na nomu itavi kece ga. Tiko na kaukauwa ya, physical. Ia spiritual, ena qai qaravi vinaka kina na lotu e via cici tale. Ena gauna vou sa tu e matada, you need that strength and power of the Holy Spirit. O na vinakata ya. Ena masu, lolo, fellowship, veika kece ya, eda na rawata kina. Au nuitaka ni sa yaco na message. Kena iotioti, kena iotioti. O iko na veisaumi. O sota, ko na datu, o iko na veisaumi. Ke mani vakacava? Na dredre ni tosotoso ni lakolako vata kei Jisu, kabani levu oqo ena saumi iko. Tukuna tiko vei iratou na bula. Qori nona kabani na Kalou qori. Tukuna na bula. Qori kabani na Kalou. Baleta na Kalou o koya e dau kauwaitaka ga na nodra bula na vakaloloma, na biliraki, na leqa. Koya nona kauwai sara ga na Kalou. Keda na veisaumi kece. Keda na veisaumi kece. Tukuna vei iko Jisu, o iko na veisaumi. Veisaumi, veisaumi. O na veisaumi. Keitou sa biuta na ka kece ga, a cava na keitou isau? A cava ena sua, a cava ni na solia vei keitou Jisu? Keitou dau qoli tu ga qo, rawa kina me keitou lai basa, rawa kina na sau ni suka. A cava na solia vei keitou, keitou sa biuta na ka ya, muri kemuni. Tukuna o Jisu, o Pita, au sega ni kila, kila na muri au, ka sau levu duadua. Sau levu. O iko na veisaumi. Emeni. Vinaka. Kedaru isau e dua na peni. Sa tukuna o Jisu ya. Kedaru isau e dua ga na peni. Au dau veivakadeitaki niu veivakalotutaki tu na ka mana cava e caka ya. Au qai dau veivakadeitaki. Kemuni na ivavakoso, soqosoqo lotu cava o lewena, na noqu tuva senikau kei na noqu veimasulaki oqo, edaru tautauvata sara tiko ga. Na noqu mai tu yani oqo kei na nomu toka oqori e dua na ivavakoso yalodina. Veitalia ga, sega ni laurai levu eke. O dau lagasere tu beka ga na veika kece o cakava tu. Kedaru isau e tautauvata, e dua na peni. Sega ni dua e levu, sega ni dua e lailai. Eratou a lako mai na taro ni siga. Lako yani o koya na nona na farm. Mai. Matai ni tolu na aua. Mai, dou lako mai. Dou lako mai dou cakacaka. Au solia vei kemudou e dua na peni. Lako na ikaono, dou mai cakacaka, solia vei kemudou e dua na peni. Lako na ikaciwa, dou lako mai, lai cakacaka, au solia vei kemudou e dua na peni. Mai na ika11. Ka11 sa vo ga e dua na aua me oti e dua na siga. Vei ira na Isireli. Lako mai na 11, dou lai cakacaka. Dua tale ga na peni. Gauna sa mai veisaumi kina, qai didi o ratou a tekivu makawa mai. Didi o ratou ya. Ai, o ratou e dua ga na aua, e dua na peni. Keitou cakacaka mai dua taucoko na siga, e dua na peni. Qai tukuna o Jisu ena Maciu 20:13, noqu itavi, sega li niu a kaya vei iko ni na dua ga na peni na kemu isau? Keitou sa veiwasei oti me dua na peni. Na wekaqu, na dua na peni ya, o lomalagi sa waraki iko tiko mai kina. Eda veiyaga na bula oqo. Koya, dua na peni. Sa sau levu dina na cakacaka ni matanitu qo. Na noqu mai oti ke, na noqu veiqaravi qo, e dua ga na peni. Tautauvata kece. Sega ni dua e levu, sega ni dua e lailai. Cakava ga mai na yalodina na itavi au sa kacivi tiko kina. Au qarava mai vaka. Ena Maciu 10:42, dua tale kena isau, tukuna o Jisu, ena sega ni yali na kena isau. Ia, na ka sau levu duadua, na kabani sau levu duadua, era na solia na isau i vuravura oqo. Me dua e cakava e dua na cakacaka ki na kabani ya, me qai kena isau mai, ena sega ni yali na kena isau. Ke dua wale ga na bilo wai, o ira sa vakacegui kemudou, sa vakacegui au, ira sa vakacegui au, sa vakacegui Tamaqu. Ke bale na ka sa caka vei ira na talai ni Kalou o ratou tiko qo, ni sa cakava vei Jisu. Ka ni sa cakava vei Jisu, ni sa cakava vua na Kalou. Ia o koya solia e dua na bilo wai vei ira sa vakatokai me ra noqu tisaipeli, ena sega ni yali vei ira na kena isau. O na sotava nikua, o na sotava nimataka, o na sotava na veisiga kece ga, ena sega ni yali vei ira tu na luvemu, nomu kawa, nomu vuvale, nomu cakacaka, ka kece ga. Ena sega ni yali. Tukuna mada e dua tale na kabani, e dua na matanitu ena saumi iko me kaya, sa vinaka, mai cakacaka. Na kemu isau ena sega ni yali vei iko, sa na tu ga, tu ga, sega vakadua. Na kabani ga qo. Na bisinisi ga qo, koya ga na solia vei iko e dua na isau, ena sega ni yali vei iko. Ena tu ga vei iko, vakacegu, reki, marau, sautu, vuavuai, cavuisausau. Sa na basika kece ga mai. Sa na dau drodro ga mai. Sa na dau drodro ga mai. Sa na dau drodro mai. O na ciqoma, o na ciqoma, o na ciqoma. Nikua, macawa mai, vula ka tarava, yabaki ka tarava, veigauna kece ga, o na ciqoma tiko kina na isau qo, sa na isau vinaka, ena sega ni yali na kena isau. Tukuna tale ga o Paula vei Timoci, Timoci, vakaoqo ga iko cakacaka tiko na loma ni matanitu qo. E yaga vakalevu na bula oqo kei na bula sa bera mai. 1 Timoci wase 4 tikina e 8. Na nomu cakacaka tiko na kabani oqo, e rua na nomu waqa ni vola. I ke ka vaka kina mai kea. Emeni. Ni ko sa cakacaka ga ena yalodina i ke, nanuma sara, kua tale ni vakatarai Setani me curu mai, me mai vakamalumalumutaka nomu vakanananu, nomu vakadeitaka tiko na bula. Ni ko sa vakila tiko na veivakalougatataki ni Kalou e ke, mo kila, o lomalagi tale ga sa tadola tiko vei iko. Emeni. Kena iotioti ga. Dua na tiki ni Vola Tabu rogorogo vinaka. Gauna sa caka tiko kina na pati vua na cauravou ka biuti tamana. Sa lesu mai, dau vakadarava vua na ivava kei na yavana. Na isulu vinaka. Moka na bulumakau, mama. Meda kana da marau. Sa ratou marau tiko i loma vale. Sa lesu vua o koya tiko mai veikau. Teitei tiko. Ni rogoca o koya na vakatagi i loma, sa bau rarawa sara na lomana. E cava e caka tiko? Tukuna sara o ira, o, ko na tacimu ya? Io. Sa lesu mai. O nomu ta sa tukuna me caka na marau. Solevu. Sa lesu mai o koya. Sa moku na bulumakau. Sa vakaisulu. Sa vakaivava. Sa vakamama. Qai tubu lomana e dua na rarawa. Sa veiqati o koya. Veiqati. A? Me mai saumi tu na tamata qo. O yau qo, au cakacaka tu ena veisiga, na veisiga i ke. Sega sara ni bau dua na ka e saumi au kina o tamaqu. Rogo, qai rogo na nona cudru o koya i loma ni vale. Caka tiko kina na marau. Sa rogoca na nona ta qai lako mai. Na luvequ, e cava? Sega ta. Koya oqo e lako vakaotia na nomu iyau. Ka kece sara vakaotia. Lesu mai, mo qai vakarautaka tale vaqo. O yau, au tu i ke, ka cakacaka tu i ke, ena todra ni siga. Sega sara ga ni bau vakamatea e dua na me lailai meu kana kina kei ira noqu itokani. Ena nona vosa o koya. Qai vaqo na tamana gone. Ena Luke 15:31. My son, you are always here with me. Everything I have is yours. Vosa suka mada i kea. Yes. O cei li e cata oya? Ya na kabani au kauta tiko qo. Ya na bisinisi levu au kauta tiko qo. Ena veiyasai vuravura e cici tu kina na bisinisi qo. Sega ni tu ga mai Viti, tu tale tu qo e Amerika. O iko ga sema mai kina. Curu mai ena kabani qo. Mai cakacaka kina. E sa veisau vinaka na kena isau. Rogoca tale mada na luvemu. Daru sa tiko vata vakadede kei. Ka kece ga sa tu vei au sa nomu. Na manumanu, na vale, na motoka, na ka kece qo. Tu tale tu ga vei au qo na bula tawamudu. Sa nomu tale tu ga. Yalodina. Qarava na itavi ena matanitu ni Kalou, na kabani au kaciva tiko mai. Kingdom of God. Nona matanitu na Kalou. E cicivaka tu ga vuravura e dua na liga ni veiqaravi levu ka gadrevi kemuni tu. Ni gole mai. Ni kakua ni datu. Ni kakua ni soro. Ni lako mai na yalodina. Ni mai qarava na itavi oqo. E via vakateitei tiko na itutu vinaka i Jisu i vuravura taucoko. E via vakateitei. Iko sara e dua. Au vakavinavinaka. Kila na nomu sow your seed. O iko sa dua vei ira na vakatetea na itutu vinaka ena noda vuravura, ena noda Viti. Eda sa qarava oti mai. Eda sa qarava oti, sa nomu iyau, e nomu iyau ya. E kauti kina. Dau levu era teitei vaka tiko yani Amerika oqo ena vu ni cakacaka ni veivakalotutaki. Levu. Dau tukuna tiko mai vei ira, kemuni teiteivaki mai. O yau, au vunautaka na itutu vinaka era lesu kina na tamata, edaru sa vakaitavi vata kina. O iko vakailagotaka, o yau vunautaka na itutu vinaka. Lesu na yalo, eda sa vakaitavi vata kina. Au talanoa tiko vei iratou na first Kenan. Na idini eratou a voli yani. Na idini e vakayagataki tu ena veiyasai Viti kece ga. Na gauna e lesu kina na yalo, kemudou dou vakaitavi tiko kina ena vu ni livaliva ya me vakaburaki kina na itutu vinaka. Ia ni lesu na yalo, edatou sa vakaitavi vata kina. Vei kemuni kece tale ga sa mai lako edaidai, ni rogoca, e cici tu na kabani levu oqo kei na bisinisi levu oqo. E keda meda mai cakacaka kina, se o lagasere, se o tuva senikau, se o dau soli, se o dau masu, se o dau cava tale na cakacaka na lotu. Lako mai, mai cakava sara vinaka. Kemu isau. E vu ni tutu na daunisere, 247, tou cakacaka tiko ga. Oqo na loma ni Kalou. Dodonu meda oga ga ka muri Jisu yani tu. Cakacaka tiko ga, kemu isau sa vuni tu. Wawa mai lomalagi ga, ko na kunea vei Jisu. Lululu vei koya tiko sa mu, kedaru, edaru na veisau. Kei keimami na Kalou, keimami raica vakayalo tiko ni keimami tiko. Dina ga ni keimami lai cakacaka saumi, ia vei kemuni e sau levu cake sara. Sega ni dua na mata cakacaka e tu i vuravura, sega ni dua na bisinisi, sega ni dua na kabani ena yalataka na ka ni bula oqo kei na ka ni bula sa bera mai. Kemuni ga, Turaga, ni qai vukei ira me ra raica tiko, me ra yalodina, me ra yalodina kina. Koya sa biuta na nona vale ena vuku ni yacamuni kina itutu vinaka. Ia drau na bula oqo, vakauasivi na bula sa bera mai. Na luvequ, daru sa tiko vata vakadede. Ka kece ga sa noqu, sa nomu. Ni tela mada na dina oqo na Kalou ena siga nikua. Ni vakalougatataka nodra bula, nodra vuvale, nodra cakacaka, kei na itavi kece era na qarava tiko ke. Sa na tatadolodolo na matanikatuba. Taramaki na sala. E so e sotava tiko na dredre, sega vei kemuni na dredre. E sotava tiko na leqa, ni veivuke na Kalou. So beka era gagadre tiko ni veisotavi ena siga nikua. Isa Turaga, ni rogoca na masu sa lako mai. Me ra suka era sa sotava na nomuni veiyadrau na Kalou ena bula oqo kei na bula sa bera mai. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Kaya saka na qase o Aisea, na noqu vosa niu sa tala, ena sega ni dau lesu tale wale. Eda sa tu cake vata me tini na noda lotu ena sere vakarautaki na 343. Era sureti saka tiko na marama talatala qase Pastor Jeanette me qai mai tinia vei keda na masu kei na masu ni vakalougatataki. Sa kerei meda na tu cake saka tiko ga ni na oti na masu. Era na lagata saka tiko na matasere na Hallelujah Chorus. vivid. Yeah, I love that song. Thank you, guys. Thank you for singing that today. Loving God, we ask that you would pour out your Holy Spirit upon us as we prepare to go forth from this place. We ask that you would help us. Help us to follow Jesus faithfully. We ask that you would help us to invest all that you have given to us in building up your holy realm in our world. We ask that you would help us to be the faithful people that Jesus has called us to be, so that every day, everywhere we go, what we say and what we do is a good witness for him. May the blessings of Almighty God, the Creator, the Christ, and the Holy Spirit be upon you and remain with you always. Amen. Amen.